I awo, Cadochi Kock ku deporte. Steve Ballmer, ex-CEO di Microsoft, ofisialmente doño di LA Clippers, pagando 2 bion dòler, ku ta un rèkòrt. E dirigentenan di NBA a anunsiá ku tur otro 29 ekiponan a bai di akuerdo ku e benta di Clippers. Ballmer a bisa: "Mi ta un, ta un honor pa mi ta doño di nobo di Clippers i mi ta sigur ku e staff i hungadónan lo hasi nan máksimo esfuerso." Awor tin ku duna, awor ku tin aire fresku den Clippers. I muchanan a siña hopi for di tennis camp bou direkshon di Julio Moros. Tabata un sorpresa mirando e último siman di vakansi ku un grupo grandi di mucha a yega pa tuma parti na tennis camp, pa muchanan mas avansá. I muchanan a siña hopi for di camp. E ta siña bo disiplina, e ta siña bo kiko, un fout chikitu, e ta siña bo kiko e mester ta. E ta siña bo tur tur. E ta hopi streng den su lès, no? Si, hopi streng, serio, ta serio. El a splika bo na kuminsamentu ku bo ta bin pa traha duru, no pa wega? No pa wega, pa traha duru. Pa traha duru. I bo ta hasi esei? Si, nos ta hasiendo esei, pero si no, nos ta. Anto, bo ta keda satisfecho ku bo a bin camp aki pa siña mas kos di tennis, no? Si. Si? Si. Ashley Paulina a sigui algun lès privá ku Julio Moros. Porque e tabata ke wak mi den privá, pa wak kon mi ta bayendo. Ora mi a yega, el a bisa mi bin un ratu, pasobra mi ke wak kon ta hungando. For di ayera kaba, pero ayera mi no a bin train. Anto el a just bisa mi bin, bin pasobra mi ke wak kon ta hungando, pa wak kon ta bayendo ku bo. Dus, ora mi a yega ay mainta, el a bisa mi bin, subi. Ora mi a subi, mi a bai dal un ratu ku nele, el a bisa mi bo ta bayendo hopi bon, ta gusta kon ta hungando. Mi spera porque ta asina, anto pa mañan tambe mi bin, pa mi bolbe haña private i awe mèrdia tambe. Bo a sinti algu diferensia asina den su parti di su lèsnan? Si, e ta manera, mi sa e ta, e ta mas drills, e ta manera yuda bo hopi. Si bo tin algu fout, e ta para bo, bisa bo tal tal kos ta bayendo malu. I ya. E ta eksigí pa bo traha duru, si no? Si, esei ta bisa mi. Si mi ke yega algu, mi mester traha hopi mas duru. Aunke mucho mei ta mas fásil, pero tòg bo tin ku traha mas duru. Por a mira un progreso serka e muchanan ku a tuma parti na e camp. E muchanan ta kontentu, e mayornan ta hopi kontentu, e muchanan m'a wak ya kaba ku nan ta tin improvement. Sigur sigur, tin improvement. Si, bo mira diferente kategoria di mucha, no? Si, mi tin diferente kategoria, mi por bisa nivel, no? Dus, pero e bon ta ku tur mucha ta in chance di rotate, dus tin un rotashon, kaminda nan ta pasa, kaminda ku Julio por wak nan. Ojalá ku nos por haña Julio, bo bisa sikiera un òf dos bes pa aña, pa un preparashon pa e muchanan ku ta bai afó. Pasobra e ta un persona ku mi ta kere sigur sigur e tin hopi konosementu di e tènis. E ta un hende tabata man drechi di Boletieri, e famoso Boletieri. I e parti bon ta ku su trabou ta e ke yuda, di kurason e ke yuda tur mucha. Bo ta mira ku el a tira bista riba algun mucha kaba? Si, el a tira bista riba mucha. E tin un mucha kaba ku e tin e tinele den un bista, mucha hòmber. Mi no kier a menshoná e nòmber awokinan pasobra ku e ta bisa mi ku e mucha hòmber t'ei pero falta hopi disiplina i e ke hinka e disiplina den mucha promé pasobra ku e no ta zomaar bo ta yega Merka bai un scholarship anto bo ta tir'é afó. Ke men bo mester yega einan bo mester ta bon prepará no e tènis so, skol tambe anto bo a bisa 90% e mucha ta kla pa bai. Pero en general Eddie bo mester bo mester keda satisfecho. Tin un bista tambe. Dus jammer genoeg ku Ashley a bin for di Santo Domingo den torneo ku un blessure, pero mi ta kere e 3 dianan ku ta keda akinan no e lo konsentrá riba la Ashley, mi ta kere ku e tin potensial tambe pa sigur sigur tin un scholarship òf kon ta bisa akudí na un di e akademianan ku tin na Merka.